eigum að byrja á teppinu eða? Nei, tökum sófann. Eða tökum sófann fyrst? Já, tökum sófann. Þú leggur á niður. Bara fynda. Við þurfum ekki fjóra pull. Finnst þér þetta ekki? Þetta wow. Finnur þú hvað þú? Þetta hann svona flott. Jú, býttu. Ef vil ég meira á húsgögnum eða? Spyrjum við þetta. Heyrðu, þetta verður ógeðslega gaman hjá okkur. Þetta verður fáranlega gaman, við tvö að fara að taka viðtöl og segja hvernig HR er. Já, 27. febrúar. Í beinni útsendingu, beint frá HR. Það er háskóladagurinn. Við ætlum að sjá til þess að þú skráði í HR. Þú ert að fara í HR. Þetta er þú mikið.